Wabedo ki dul pa LP mapat pat ma wabedo kwedgi i kacokke i lok kene-ni. I kingi bene gin otubbe i kingi. Jo ma bene piyo luwotgi ni gin ocito kwal kwo bene tye, ma bene gikwalo kwogi tugi kunnu. I kin lutela ma mukene tye lumemba me palament, mukene tye wii kom abic naka wii kom adek. Wii kom adek mukene kinekogi kunnu. Gicwako tic pa jo ma bibino ka nek ki yat. Man gin ma obedo ka timme ma wan wangeyo maber tutwal. Ki dong lok pa wot ki dyangi ma kare moni awoto ki dyangi i lum, i lum, i lum. Eno bene tye peko madit. Wan ocito i lum naka i boda Karamoja, kare ma bwonyo ocito omako dyangi ma romo alip aryo ki wiye. Ci kicoko dano gucito kunnu ka ngiyo dyangi. Wacito anongo litino Karamoja ma tye i dye lum ma romo miya acel. Ma litino eno gipwonyogi kit me tic ki muduku dok bene giwacogi ni dyangi me Acholi weng megi. Litino ma tye i dye lum ma pe paco pa Karamoja. Ci ada oweko lweny pa Karamoja pe obigik diki dok bene pe obigik diki maca ka pud litino pa Karamoja matino eni-ni pud tye i dye lum ma pe gamente ocokogi o ocwalogi i gang kwan ka pwonyogi ci lweny peya obigik. Pe tye gin mo dongo lobo mo matir ma tye i agago. Program pa gamente weng Karamoja obaro. Dano pe nino i ot. Dong wan lutela ma waa ki kunu ni nino peke. Wot bene dong wawoto ki Lubanga, pien kare mukene watamo waromo donyo i ambuc pa Karamoja. Dano pi nino cawa 12 nongo dano dong tye ka a ki i caro tye ka bino ka buto i gang kwan onyo i training center. Pi can ma gutung kuca can malit adada ci oweko ada macalo wan Acholi pire tek ni nino matin-ni wanen ngo ma waromo timone kacel wek alokaloka obed tye. Ladit lobo loko lokke mukene tye ka cobbe ento mukene pe ka cobbe. Gudo kom bene kong dong obedo dong kicako kuro woko. Grader kitingo tye i bara. Ento dong ni lok me moo aye dong peko tye ma ministry me work kacel ki defense aye dong tye ka lokke i kingi. Wan ma naka watye ka goyo duru matek tutwal ni pingo gin tye ka rii tutwal ki coyo litino ma mewa ma myero gin okwany guduku gin aye oti oti ki mwoc me lweny i kom Karamoja. Eno-ni tye ka galle dok bene orii ma bene wan watamo rii pa jo-ni gwok tyen lok mukene aye dong tye iye. Pien ma naka yam watye ka bako dogwa dok bene litino-nu dong kicoyogiko, wamiyogiko bene. Ento kwanyo akcon me dong ketogi, cwalogi i pwonnye nyo migi guduku dong peke. Meno peko ma wan bene watye ka nongone. Ento pi alokaloka ma kombedo otimme manok, mwoc ma kigwenyogi-ni, Commanders mukene kombeddi gitye ka tic maber kabedo mukene. Gitye ka tic maber mada dok matek adada kabedo mukene. Commander mukene dong kikelo Acholi kaka mukene ci oweko wan wabedo ki kero me lok kwedgi ni man tu kweko minwu dong ngweco lunero onyo deno can ci meno lumewu kiketo muduk i cingwu me gwoko paco ci kombeddi olo to gitye ka tic matek. Kabedo mukene me neno ni gijwiko ayela pa Karamoja. Ci alego wa lupaco, ayela pa Karamoja dong kato pa Balawe ma wun wutye ka tic iye-ni. Ma bene lok me ngom bene nen calo bene dong tye ka donyo iye. Lok mukene dong kiwaco pe kiromo wacone bot lok me juro me adi, lok me ngom bene tye ka donyo iye. Pien pol ngom madongo ma. Ceko cam matek tye malo ma dano cito puru. Ento kombeddi dano dong ringo ki kunnu, dano bino i Tudi Center ka pur dong peke. Ngom maber ma ceko cam matek tutwal aye tye ka ryemo dano ki iye. Ento wan watye ki barak madit i Labudwong ma myero okony dano ki kunnu. Wiye wiye gin ma tamo ni amedo i kom lok pa won kom meno. Apwoyo. Apwoyo.